makulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga bareta ngunya ng Martes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Mga pantalan sa Kabikulan, mantenidong naka-alerto dalan sa panibagong maraot na kamugtakan nin panahon. Paggamit sa tabang pinansyal, gikan sa gobyerno probinsyal kan Albay, ipiglatag kung sain pwede gamiton. Posibleng solusyon para sa makaskas na pagbangon kan mga lugar na binaha asin naapektaran kan landslide sa Libon, Albay, pigaadala na kan gobyerno probinsyal pati na kan LGU Libon. Gobyerno probinsyal kan Albay nakaresibinin sobra sa 600 na shelter repair kits gikan sa Office of Civil Defense. Sa lado nasyonal, mga lugar na inagian kan Bagyong Leon, posibleng rapaduon giraray kan panibagong Bagyong Marcy. Mga pantalan inalerto na sa pagtama ni Marcy sigun sa PPA. Marco, siniguro na dain na mautrupa na may mawarang o mawawaranin buhay dalan sa kalamidad. PBBM, bako kontento sa pagresponde kan mga ahensya sa Bagyong Christine. Sa ibang nasyon siyam katawagadan sa pagtuga kan laki-laki volcano sa Indonesia. Baretang Sports Pilipinas, kampiyon sa Dragon Boat World Meet. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sobra sa 8.8 bilyones pesos ang kantidad kan danyo sa Kabikulan matapos rapaduhon kan Bagyong Christine. Sigun sa OCD Bicol, nasa 1 kaya 2.9 bilyones pesos ang kantidad kan danyo sa agrikultura, mantang lampas 5 bilyones pesos naman sa infrastruktura. Maabot man sa 907.6 milyones pesos ang kantidad kan danyo sa irigasyon asin 2.4 milyones pesos naman sa non-infrastructure. Nakapagristuman din sa 60 katawong nagadaan dalan sa bagyo. Sa ngunyan, nasa 69,192 na pamilya o katumbas ng 285,468 katawo ang mantenido pa sa iba-ibang evacuation centers sa Rion. Padagos man ang pigigibong monitoring asin assessment kan OCD sa danyos kan bagyo sa Rion. Pwedeng itagama sa pagbakal kan dugang na pagkakan asin bulong kan mga local government units ana resibing tabang pinansyal hale sa 33 milyon pesos na cash assistance kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sigon kay Provincial Accountant Ray Samuel Locsin, kinakaipuhan na madeterminaranin marhay kung sain kagastuson ang fondo. Sinabi niya na dapat susug ini sa budgeting, accounting asin auditing rules and regulations kan government funds disbursement. Ang nasabing kantidad, parte kan 50 milyon pesos na cash assistance na ipigtao kan national government asin personal na pigresibi kan mga LGUs sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa syudad Canaga. Mantenidong naka-alerto ang mga pantalan sa Kabikulan dalan sa panibagong maraot na kamugtakan nin panahon.
Sigun kay Port Management Office Bicol Media Relation Officer Achilles Galindez, ngunyan, full operational na ang mga pantalan sa riyon, alagad posibleng liwat na maapektaran kan pigbabantayan na maraot na kamugtakan in panahon. Sa ibong kani, siniguro niya na magpapadagos ang pagpapalakop nin mga informasyon mananungod sa biyahe kan mga barko, tanganing amay na maabisuan ang mga biyaheros kung magkaigwanin mga kansiladong biyahe. Mientras tanto, matatapos ngunyan aldaw ang Oplan biyaheng ayos, matapos ang obserbasyon kan undas. Nakaresibinin sa 614 shelter repair kits ang gobyerno probinsyal kan Albay hale sa Office of Civil Defense. Sigon kay Provincial Engineer asin APSIMO Officer in Charge, Dante Baclao, ang nasabing donasyon itatao sa mga pamilyang apektado kan nakaaging bagyong Christine. Sinabi ni Baclao na ito turn over kan APSIMO ang nasabing donasyon sa Provincial Social Welfare and Development Office para ma-identify ang mga beneficiaries base sa LGU's reports manungod sa mga property damages sa kanya-kanyang lugar. Pigadalan kan gobyerno provincial kan Albay asin kan gobyerno lokal kan Libon ang posibleng solusyon para maging makaskas ang pagbangon kan mga lugar na binaha asin ang apektaran kan landslide sa nasabing banwaan. Sa pagtiripon, napigatindiran kan mga representantes kan Albay Provincial Human Settlement Office, Albay Public Safety and Emergency Management Office, Office of Civil Defense Bicol, asin iba pang ahensya ng gobyerno, tinukar kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, asin gobyerno provincial, ang mga masunod na lakdang para sa recovery effort asin matabangan ang mga residentes kan Libon. Ang mga residentes na napiktaran kan kalamidad, iyo ang coastal areas kan Pantao, Kaguskos, Talintalin, Makabugos, Aplan areas kan Nataasan, Malabega, Big 5 League, kan San Vicente asin Burabod. Ang inisyatibong ini may katuyuhan na masiguro ang kaligtasan kan mga residenteng naapektaran kan uminaging bagyong Christine. Nag-abot na sa Albay ang 23,000 na family food box hali sa Department of Social Welfare and Development's Visayas Disaster Resource Center o DSWD VDRC. Nasa 7,000 na family food box ang nakatalaang i-distribuer sa mga residenteng naapektaran kan bagyong Christine sa man iba-ibang lugar sa probinsya kasabay ang Legazpi City, Daraga, Camalig, Jovellar, Malilipot asin Santo Domingo. Mientras tanto, nasa 4,240 family food box ang ipinadara sa Naga City asin Milaor sa Camarines Sur, mantang 841 family food box naman sa Sorsogon City asin Gubat sa Sorsogon. Sa ngunyan, igwapang kabilugan na 38,349 family food box sa Bugtong Warehouse para sa padagos na pagdistribuer sa mga residente sa bilog na rehiyon na naapektaran marhay ka nakaaging bagyong Christine. May mapautang sa Tabaco City ngunyan aldaw kasunod kan pagrapado kan bagyong Christine. Sinabi ng alkalde Crescel Lagman Luistro na igwanin ipig-ofrecer na calamity loan ang pag-ibig fund para sa mga kwalifikadong miyembros. Alas 9 nin aga sagud alas 4 nin hapon yaon sa Tabaco City ang pag-ibig on wheels asin ipaparada sa may City Hall para mag-akomodar kan mga interesadong mag-utang. Digdi ipaproseso ang pag-utang mandang dapat miyembro kan pag-ibig fund asin magdara nin valid ID. Bukas yan sa kabos na available asin interesado maski hali sa ibang munisipyo pwedeng aprobitsaran ang oportunidad na makapag-aprobitsar nin calamity loan. Nasa 9.49 milyon pesos. Ang kantidad kana kumpiskar na illegal na droga kan PNP Regional Office 5 sa anti-drug campaign sa Bicol Region para sa bulan kan Oktubre ngunya na taon. Sa impormasyon na ipanuluwas kan komandansya ang nasabing kantidad, resulta kan 121 anti-drug operations. Sa rehiyon kung sa nasa 118 persona ang naarestar. Sa ginibong mga operasyon,
Nakumpiskar ang sobra 1,395 gramos kan shabu, asin 49.358 gramos kan marijuana. Ang probinsya kan Masbate ang may pinakahalangkaw na kantidad kan illegal na droga na may sobra 4 milyon pesos. Sinundan kan Camarines Norte na may sobra 2 milyon pesos. Camarines Sur na may 1.9 milyon pesos. Asin sinundan kan Albay na may sobra 500,000 pesos. Catanduanes nasa sobra 117,000 pesos. Naga City na may sobra 191,000 pesos. Asin Sorsogon na may 8,500 pesos. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. We gotta
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uspag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si FEM mura ng iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial terminan niya tong malalauman. Si FEM Imperial na patabaan ko langi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa lado nasyonal. Sinabi ni Pag-asa Deputy Administrator for Research and Development Marcelino Villafarte II na ang mga naapektaran kan Super Typhoon Leon yang posibleng magsapargiraray nin maraot na panahon ali sa Tropical Storm Marcy. Ang Tropical Storm Marcy posibleng maglandfall sa northing Luzon sa katapusan kan presenting simana. Posibleng magkusog pa ini bilang sarong bagyo bago magrani sa northern as in central Luzon. Mantang posible man na maabot ni Marcy ang severe tropical storm category ngunya na aga o dyan na hapon as in typhoon category ngunya man na aldaw o dyan na banggi o kaya kon bako man sa agang maagahon. Kulang asin bako supisyente ang naging pagresponde kan gobyerno sa kalamidad
na dinarakan bagyong Christine na nagresulta sa dakulang danyo sa buhay, pananom asin propriedades. Inian kasimbaga ni Presidente Marcos Jr. sa ambush interview matapos mahapot kung supisyente ang naging pagresponde kan man iba-ibang mga ahensya kan local government units, lalo na sa mga lugar na grabing nagsapar nin danyos gikan sa rapado kan bagyo. Sigun sa Presidente, dapat mas dakula pa ang ginibo kan gobyerno, lalo na ta may mga nagadan sa pagrapado kan bagyong Christine. Grabing trahedya sigon kay PBBM ang nangyari asin sobra sanggatos na katawo ang nagadan dahil sa bagyo asin nangyari ang pigmamawot na minimal na danyos sa mga namamanwaan. Magigirumduman na apwera sa grabing pagbaha na namatean kan dakul na namamanwaan sa Bicol Region. Dakul man ang nagadan sa Batangas matapos na matambunan kan nagrampahog na daga gikan sa pamitisan kan bulod. Sinugo ni Presidente Bongbong Marcos ang Department of Science and Technology na mas pakusugon pa ang mga sistema kan patanid o warning system sa publiko sa kada bes may kalamidad na matama sa nasyon. Ipig-orden man ni Marcos sa DOST na makipagtabangan sa Department of Interior and Local Government para siguron ang epektibong paagi ng komunikasyon kada bes may bagyo para masiguro ang kaligtasan kan mga residentes. Sigun sa Presidente, dahil na dapat mautropa na may magadan kada bes na may kalamidad sa nasyon. Magigaramduman na ipigdeklarar ni Marcos kasuhapon bilang aldaw nin pagmundo ka nasyon para sa mga biktima kan makusog na oran, pagbaha, asin makusog na paros na dara kan bagyong Christine. Mientras na sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 146 katawo ang rehistrong nagkagaradan, asin 126 na iba pa ang ipinapairarom sa validasyon. Ipinag-orden kan Philippine Ports Authority o PPA sa gabos na pantalan na maging alerto asin maghanda sa piglalaoman na pagtama kan bagyong Marcy sa nasyon. Ang standard operating procedures kada maraot ang panahon ang nagiging laman kan direktiba kan PPA sa mga Port Management Offices o PMO para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero, lalo na sa mga pantalan na enot nang naapektaran kan nakaaging bagyong Christine. Sigun sa PPA, maski fully operational na sa girarayan mga pantalan na ini, nagpapadagos pa man giraray ang pigigibong pag-irahay sa mga pasilidad na naraot kan ultimong bagyo. Apwera digdi padagos man ang saindang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno asin Department of Social Welfare and Development o DSWD para makapagtaonin libreng pagkaon asin family food packs sa naapektaran ng mga pasahero. Siniguro man kan PPA na igwang makukuhaan nin ligtas asin malinig na tubig ang mga pasahero. Charging stations asin mararanihan na passenger help desk na matabang sa anuman na pangangaipo kan mga ini. Nag-apilar si COMELEC Chair George Erwin Garcia sa mga makandidato sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary election na maging responsable kasabay kan pagpuon kan pagsumitir nin Certificate of Candidacy kasuhapon. Apelasyon ni Garcia na dapat mabantayan kan mga kandidato ang sindang mga supporter asin mantineron ang malinig marahay asin matrangkilong COC filing sa bilog na Bangsamoro Region. Siniguro man ni Garcia ang maigpit na koordinasyon sa Forces Armadas kan Pilipinas asin Philippine National Police bago pa man magpuon ang filing period. Sigun kay Garcia, enot ng daonin na commitment ang Forces Armadas asin Pulisya na babantayan ninda ang kabilugan kan filing period, mantineron ang katrangkiluan sa riyon asin tututukan ang anuman na patakot sa seguridad. Apera sa COC filing, binukasan man kan COMELEC ang filing kan list of nominees as Certificate of Acceptance and Nomination para sa mga Regional Parliamentary Political Party. Sa pinakaenot na parliamentary election sa BARM, igwang kabilugan na 73 na parliamentary seat ang pag-aaragawan kan mga kandidato para pa sa lokal na posisyon.
Uminabot na sa 79 milyon ang numero kan mga kwalipikadong botante para sa 2025 midterm elections. Sigon sa Commission on Elections o COMELEC, kan Oktubre 31, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang poll body nakapagrehistro nin 78 milyon 618,667 botante. An Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, asin Quezon o Calabarzon. Ang nagrehistro nin pinakadakulang numero nin mga botante na may 9 milyon 764,170 na sinundan kan Central Luzon na may 7 milyon 712,535 mantang ang National Capital Region may 7 milyon 572,858 botante. Sinabi kan COMELEC na mas halangkaw ang numero kan mga botante para sa masunod na eleksyon kumpara sa 75 milyon 745,526 asin 77,000 o 77 milyon 839,871 na nairehistro kan 2022 asin 2023 elections. Bareta Holly sa ibang nasyon. Siyam katao ang nagkagaradaan matapos magtuga ang laki-laki volcano sa eastern Indonesia. Nagbugan nin explosive lava flumes ang bulkan na nagbusol sa mga otoridad na i-evacuar ang mga residente sa ali sa kataraning na lugar. Ang nasabing bulkan makukuha sa Flores Island sa east Nusa Tenggara Province, sigun kay Center of Volcanology and Geological Hazard Mitigation spokesperson Hadi Wijaya na nagbuga ang bulkan nin nagbabagang lava, volcanic ash asin mga nagbabagang gapo. Matapos ang pagtuga, nawaranin kuryente saka nag-uran asin nagkaigwanin darakulang kikilat na nagdaranin panik o kaaditan sa mga residentes. Dalang kani, itinaas na kan mga otoridad sa pinakalangkaw na alerto ang status kan bulkan na alert level 4. Pigrekomendar man kan ahensya na ibitaran ang 7 kilometros na radius sali sa bulkan. Base sa report, may nagkaparang kaharungan ang nananyaran asin nagkasarolo dalang sa nagbabagang lava asin darakulang gapo na tuminama kataraning narong 4 kilometros sali sa crater ang Indonesia na kalaog sa Pacific Ring of Fire. Baretang sports, kinumpleto kan mga national paddler ang matinding finish kan sa indang kampanya kan tukdulon kan Pilipinas ang kampyonato sa International Canoe Federation Dragon Boat World Championships sa sarong maugma asin mainit na kaagahon sa Puerto Princesa Baywalk sa Palawan. Sarong aldaw pagkatapos na magtaonin respeto sa indang mga depuntong mahal sa buhay asin sa hampang kan mga maugmang kababayan, nagdagdag ang mga Pinoy nin 2 pang gold asin 4 na silver, sarong bronze medal para sa kabilugan na 11 2016 medals. Ang Southeast Asian powerhouse na Thailand ang nagsegunda sa 8 gold mantang ang IAN o Individual Natural Athlete Squad ang ikatulo na may 633 sa kompetisyon na suportado kan Philippine Sports Commission. Siringman, sinabi ni Team Captain OJ Fuentes na may kaipuhan pa na ma-improve talaga para mas maging consistent. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ang bagyong si Marcy po, bagya pa niyong nagkusog kumpara kan su Banggi, asin nga madali naman ini yung mag-abot sa typhoon category. Sa ngunya, nasa severe tropical storm category ini na kung saan nga ni Oreman ining namataan. Alas 4 nga ninin maaga sa distansyang 735 kilometers sa may sirangan kan Baler Aurora sa coordinates na 15.7 degrees north, 128.5 degrees east. Sa ngunyan, igwain yung taglay nin kusog na duros na haran sa sentro nag-aabot sa 110 km per hour. Sa niguaman pagbugsok kan duros na nag-aabot sa 135 km per hour. Nagiro ini ngunyan sa direksyon na panorte Solnupan sa Recasma na 25
kilometers per hour. May mga nakabandera naman na tropical cyclone wind signal number 1 duman sa may northern portion kang sa may northern Luzon, pati naman sa ibang parte man kang may central Luzon. Samantala, tigdi man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man ang papanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin na pakikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng Sirangan hanggang sa norteng Sulnupan na Matian na may katamtaman hanggang sa maalon man na kadagatan. Pinag-iingat man ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat dahil man sa inasahan ng mga darakulang pag-alon. Ang bagyong si Marcy, inaasahan man na generally mahiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte Sulnupan, ngunyan hanggang sa aga, inaasahan man na ngani na iniyuman, mahiro Pasulnupan, habang iniman na sa may kadagatan sa may Sirangan na parte kang extreme northern Luzon. Base sa Satoyan forecast track, posible man iniyong maglandfall sa may vicinity kang Babuyan Islands o sa northern portion kang mainland Cagayan, sa Webes ni Bangi o Biyernes ni Maaga. Lagad, posible pa man yan magbago na kung saan yan ay posible pa man yan maglandfall sa may Cagayan or Isabela area. Dinalaw man na iniyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes na Bangi o sa Sabado ni Naga. Yan po sa tuyang update, tali po dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunya ng Martes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardela, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa News Base, Riman, June Napolis sa Lado Technical. Pati na ang Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas